Kalau ayam pilek dikasih apa bang? Tak kasih obat pakai trimisin nggak sembuh-sembuh. Nah kalau saya sih biasanya kalau menyeluruh nih banyak yang sakit, jadi pakainya amoksitin. Dia serbuk dilarutkan di air seperti vitamin. Tapi kalau cuma satu dua ekor aja, jangan dikasih obat semua sih sebenarnya. Mungkin pakai ini aja nih. Pakai trimisin yang kaplet. Tuh isinya 100 kaplet per sini. Nah, cari aja di toko itu ya, peternakan. Kalau nggak ada di keranjang kuning saya, di showcase saya ada nih di TikTok. Nih, trimisin 100 kaplet. Buat penyakit kalau ayam cuma satu dua ekoran aja bisa dimasukkan ke mulutnya ayam sehari sekali aja.